Masumiyet müzelik bir eşya mı oldu? Masumiyet Müzesi'ni bugün biraz konuşalım istedim. Low Budget Talks'tan herkese merhaba. Ben Güneş. Orhan Pamuk'un Nobel kazandıktan sonra yazdığı romanlarından biri olan Masumiyet Müzesi kitabı geçtiğimiz aylarda Netflix tarafından gösterime sokuldu. Başrollerinde Selahattin Paşalı ve Eylül Lize Kandemir oynuyor. Kitabı okuyanlar zaten konuya hakimdir. Ben okumadım. O yüzden hani derseniz nasıl karşılaştıracaksın, nasıl yorum yapacaksın? Gördüğüm üzerinden yorum yapacağım. Televizyonda izlediğim dizi üzerinden yorum yapacağım. Zaten internette bir sürü inceleme videosu var ve ben de diziyi izledikten sonra 3 tane video izledim. Bunların etkisine kalmış olabilir miyim? Olabilirim. Onlara da değineceğim. O 3 videoda bence iyi yapılmış. İzlemenizi tavsiye edeceğim işler. Bir spoiler uyarısı da verelim bence. Yani şu andan itibaren diziyle ilgili ağzımdan spoiler kaçabilir. O yüzden spoiler yememek istiyorsanız diziyi izleyip gelin. Ondan sonra takip edin. Belki siz de katkıda bulunmak istersiniz. Belki internette gördüğünüz popüler dizi sohbetlerinden, dizi inceleme videolarından farklı bulursanız sevinirim. Yani söylemek istediğim şeyler aslında konuyu, ne anlattığını tabii konuşacağız ama 2007'de sanırım kitap çıkmış yanılmıyorsam. Belki yukarıya yazarız şimdi. Bir geriye dönüp yazıyor. 1975'te başlatıyor hikayeyi Orhan Pamuk. Sanırım kitapta böyle değilmiş ama dizide kronolojik bir sırada ilerliyor. Yani baştan başlıyor ve sona gidiyor hikaye. Yani ilk başta teknik olarak konuşalım. 1975 ortamını, o günün Nişantaşı'nı ve işte Fatih'ini bence güzel yansıtmışlar. Uğraşılmış. 1975'ten 85'lere kadar akıcı bir hikaye var. Ondan sonra 2000'lerin başına hızlıca geçiyor. Yani mesela 75'te bir sahne çekerken dışarıda arabalar farklı. 80'lere geldiğinde arabalar farklı. Hani ona dikkat etmişler. Bence biraz AI var. Tam emin değilim kurulan platodan dolayı mı ya da çekim yapılan yerlerle alakalı mı ama etraf biraz AI gibi görünüyor ama beğenmedim değil, güzel. Güzel kullanılmış. Teknik olarak çok başarılı bir iş olduğunu söylemeliyim. Konuyu anlatımı da güzel. Yani izlediğim inceleme videolarından birindeki hani işi biraz da komediye vuran Murat Soner'in videosuydu. Orada çok şeye takılıyor. Ahlak anlayışına takılıyor. Konu bence o değil. Yani orada o hatalı da olabilir, yanlış da olabilir. Murat Soner'e kalsa bizimkilerle mahallenin muhtarlarını izlememiz lazım sürekli. Yani o dönem geçti artık. Yani bazı şeyler olacak dizilerde ve zaten kendi içinde hataların olduğu, uçlarda olan hikayeler anlatılmadığında artık o kadar da ilgi çekmiyor televizyonda ya da platformlarda. O yüzden bazı şeylerin uçlarda olmasını bekliyoruz tabii. Game of Thrones mesela hala konuşulan tüm zamanların hit dizilerinden biri ise bazı şeyleri uçlarda yapıyor olmasının bunda etkisi var. O yüzden ben ona karşı değilim. O yüzden o taraftan eleştirmeyeceğim hikayeyi. Dizi olarak, teknik olarak az önce de dediğim gibi ben başarılı buldum. Yapılan iş çok iyi. Oyunculuklar da çok iyi. Verilen senaryo, verilen karakterlere bürünmüş insanlar. Bazı kısıtlamalar tabii ki var. Yani mesela Ercan Kesal'ın karakteri. Hani bir alanı yok zaten oynayacak. O çok bir karakter. Kapalı bir karakter. Olması gerektiği gibi herhalde oynuyor. Çok da yapamıyorum. Üzerine mesela yorum yapamıyorum onun ama genel anlamda oyunculuklar da iyi. Şimdi gelecek olursak hikaye eleştirelim. Orhan Pamuk'un hikayesini eleştirelim. Bence kafasındaki Türkiye ile yani bu işte hani şeyde de görüyoruz, dizide de görüyoruz. Böyle boğaza bakan bir odadan yazıyor kitaplarını Cihangir'de. Hani böyle biraz fil dişi bir kuleden bakıyor ya, tam bilmiyor gibi ya. Hani kendi de aslında kendisini orada eleştiriyor. Sokrates'te İnan Özdemir'in hayranlığını gizleyemeden anlattığı Masumiyet Müzesi videosunda bahsediyor. Kendisini de eleştirdiğini söylüyor kitapta. Eleştiriyor ama hani bunu aşabilmiş mi ben çok emin değilim. Yani tanımıyor orta sınıf aileyi ve hatta kendi mensubu olduğu 70'lerin, 80'lerin, 90'ların elit kesimini de bence tanımıyor. Çünkü o fanustan pek de çıkmamış gibi davranıyor. Belki de çıktı ama internette meşhur olan bir video var. Dizi tekrar patladıktan sonra gündeme geldi. Bir yabancı kanal belgesel gibi bir şey çekiyor ya da böyle canlı bir program çekiyorlar. Dış görüntüler falan alıyorlar Orhan Pamuk'la ilgili röportaj yaparken. Orada bir tane geçiyor. Simitçi, poğaçacı gibi bir şey geçiyor. Orada merhaba poğaçacı dedi. Merhaba poğaçacı. Not to buy food from the dirty vendors on quiet streets. Bir kaşarlı diye bir video var. Yani YouTube'a yazın merhaba poğaçacı diye. Çıkıyor. Bütün Orhan Pamuk duruşu sanki Türk sınıflarına merhaba poğaçacı der.
Merhaba poğaçacı. gibi dışarıdan soyut, ne olduğunu anlamamış ve tamamen yabancı. O yüzden hiçbir karakterle kendinizi özdeşleştiremiyorsunuz. Üçüncü bir inceleme videosundan daha bahsedeceğim. Flu TV'deki Masumiyet Müzesi sohbetinden İlker Canikligil ile Kubilay Tunçer'in sohbeti. Kubilay Tunçer önden çok beğenerek giriyor. Zaten bu işin içinde olan bir oyuncu, aslında profesyonel bir illüzyonist olarak tanıtıyor kendini ama aynı zamanda senarist, aktör, her şey. Eleştirmiyor, çok beğenerek bence giriyor sohbete. İlker Canikligil orada bir şey söylüyor sınıf çatışması ile ilgili. Orhan Pamuk'un kendi mensubu olduğu sınıftan da nefret ettiğini söylüyor. Türkiye'nin Cumhuriyet'in kuruluş projesindeki problemleri tamamen bunun yanlış olduğunu belirterek, yani o anlayışla tamamen kavgalı olarak anlatmaya çalıştığını söylüyor. Yani zaten dizideki tüm karakterler kötü. Yani iyi karakter diyebileceğimiz karakter kim olabilir? Çetin Efendi olabilir herhalde. Şoför Çetin Efendi. Gerçekten saf, iyi bir karakter. Onun da amacını anlayamıyoruz zaten. Çalışan işveren ilişkisinin dışında bir şeyini görmediğimiz için Çetin Efendi hep iyi bir karakter gibi görünüyor. Onun için bütün karakterler karanlık taraflar besliyor. Saf iyi olmasını beklemiyoruz ama herkesin de bu kadar kötü ve art niyetli olması Orhan Pamuk'un aslında bütün sınıflara karşı bir tavır aldığını, yani Türkiye'nin kuruluş felsefesine aslında karşı olduğunu biraz da gösteriyor diyor bir yerde. Bir yerde katılıyorum, bir yerde katılmıyorum. Orhan Pamuk bence neye karşı olduğunu bilmiyor tam olarak. Tam olarak onu idrak edememiş gibi bazı yerlerde. Kendi görüşümü söyleyeceğim oturduğum yerden bir izleyici olarak. Orhan Pamuk kendi melodramını yazmış ama melodramını her şeyin iyi, her şeyin kötü, iyinin beyaz, kötünün siyah olduğu bir Yeşilçam filmi gibi yapmaktan kaçınmaya çalışırken her şey alacalı bulacalı bir gri haline almış. Kitapta da herhalde kendi kürk mantolu Madonna'sını yazmak istedi diye düşünüyorum. Yani diyebiliriz bu kitap için, Orhan Pamuk'un kürk mantolu Madonna'sı, ama kürk mantolu Madonna'yla da bir dönem uyumu var. Yani o kendi geçtiği döneme uyan bir eser. Bu kitap ya da dizi ise 1975'ten 85'e giden bir dönemi kapsadığını iddia ederken aslında karakterler ve hal ve davranışları 40'lar 50'ler gibi, 70'ler gibi değil. Etraf, olaylar 70'lerin ortasından 80'lerin sonuna kadar olan dönemi anlatıyor gibi görünse de karakterlerin davranışları 1940'lar 50'ler Türkiye'sinde geçiyormuş gibi biraz. O yüzden çok öykünmüş oralara. Belki bir Fransız yazarın bakışı ile bakmaya çalışıyor. Bilmiyorum. Algılayamıyorum orayı. Bana öyle geldi. O yüzden bir uyumsuzluk var. Dizide de bu dönem geçişlerinde bir sıkıntı var. 70'lerde takılı kalıyor dizi. 80'lere geçiyoruz. 83 mesela oluyor. 84 oluyor falan. Kıyafetler hala 70'lerdeki gibi görünüyor. Onu tam yapamamışlar. Arabalar değişiyor ama kıyafetler aynı kalıyor. 80 dönemi darbeyi o kadar yüzeysel anlatıyor ki, yani indiriyor askeri. Bir rendeyi kesici delici alet olarak alıp neredeyse saçmaladığı bir ana götürüyor. O ana kadar dizi bize 80 darbesine giden hiçbir şeyi vermiyor. Burada biraz tercih meselesi olabilir. Duvarlarda yazıyor işte kahrolsun emperyalizm falan yazıyor ama karakterlerimiz fil düşü kulelerinde hiçbir şey görmüyorlar ya. Evet, o da güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Artık bir yerden sonra Kemal Basmacı karakteri, Selahattin Paşalı'nın canlandırdığı Kemal Basmacı karakteri, yani başrolümüz, Füsun'un ailesinin taşındığı ikinci eve sürekli gitmeye başlıyor. Zaten o gidişler gelişler esnasında durduruluyor arabası da. Demek ki bazı şeyleri görmesi lazım. Hani o fil dişi kuleden çıkmış Kemal Basmacı. Yolda bir şeyler olmalı. Görmeli. Sadece askerin onu durdurmasıyla bize 80 darbesinin çok kötü bir şey olduğunu, askerlerin tukaka olduğunu anlatmaya çalışıyor olmamalı diye düşünüyorum. Ama öyle anlatmış. Bu arada karakterlere gelecek olursak başrol karakterimiz tamamen kötü bir adam. Kendi bencilliğine doymayan birisi. Sibel karakterine, Oya ustasının canlandırdığı Sibel karakterine aşık ve onunla evlenme planları yaparken bir anda şans eseri gördüğü Füsun karakterine, uzaktan akrabaları olan Füsun karakterine, ki 18 yaşını yeni doldurmuş bir lise öğrencisinden bahsediyoruz. Gördüğü anda saplantılı şekilde takılmasıyla, yani bu bir aşk diyor herkes falan ama bence takıntı. O kızı takıntı haline getirmesiyle yaşadıklarını anlatıyor bize. Yani sonunda bu ikisinin de felaketi olacak. Çünkü yıllar süren bir hikayeden bahsediyoruz. 18 yaşında kızla birlikte olacak.
Kemal Basmacı karakteri hem de annesinin evdeki fazla eşyaları tutmak için boş tuttuğu dairede, garsoniyer niyetine kullandığı dairede öğlenleri buluşup birlikte vakit geçirerek bu birlikteliği sürdürecek. Aynı zamanda akşamları da Sibel'le sosyete hayatına devam edecek. Nişan hazırlıklarını, Hilton'daki nişanı sürdürmeye devam edecek. Böyle berbat bir karakteri anlatıyor aslında Orhan Pamuk. Yani burada bütün bir nasıl diyelim beyaz Türk dedikleri sınıfın ne kadar kötü, ne kadar kendini beğenmiş, her şeye kendini layık gören, işte o reklamda neydi, arkadaşının gazoz firmasının reklamında sen her şeye layıksın sloganını, aslında bunlar işte böyle kötü, her şeye kendini layık görüyor, iyi anlatmaya çalışıyor. Yani iyi bir karakter anlatmıyor orada, takıntı haline getiriyor. Füsun karakteri, o da çok kötü. Zaten alt tabaka diyebileceğimiz, aslında orta sınıf ama burada alt tabaka gibi gösterdikleri Füsun ve ailesi, daha sonra Füsun'un evleneceği kocası, bunları da çok kötü insanlar olarak gösteriyor. Yani şimdi onu anlayamıyorsunuz belki ama dizi izlediğinizde Füsun'un tek amacı tezgahtar olup böyle lüks bir semtte tezgahtarlık yapıp birileriyle tanışmak. Orada birileriyle tanıştıktan sonra ünlü olmak. Çünkü bunu daha 17 yaşındayken yapmış. Annesi onu yaşını bir yaş büyüterek bir yarışmaya sokmuş ve bunun dedikodusu konuşuluyor. Onlar da bir şekilde yırtmaya çalışıyorlar. Babası tamamen her şeyin farkında olduğu halde hiçbir şey söylemeden sakin kalıyor ve sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. O yüzden onun asıl amacının ne olduğunu bilmesek de onun da iyi bir amaca hizmet etmediğini anlıyoruz. Annesi zaten dediğimiz gibi çocuğunu resmen kullanıyor. Yani onu korumak ve onun iyi bir yere gelmesini istemek başka bir şey. Onu zorla güzellik yarışmasına sokup sonra da Kemal'le olan, bu Kemal daha sonra nişanına atacak ve Füsun'la ve ailesiyle görüşmeye başlayacak. Bu sırada da Füsun evli olacak. O ilişkiye, hatta öncesindeki ilişkiyi de öğreniyor. O ilişkiye tamamen okey bir anne imajı çiziyor. Zaten diyor kocasını bırakır falan. Yani onları da çok kötü gösteriyor. Zaten sosyete hayatı rezalet gösteriliyor. İnsanlar birbirlerinin en yakın arkadaşlarının hakkında felaket konuşuyorlar. O yüzden izlerken rahatsız oluyorsunuz. Bir bakıma da bu rahatsızlığı vermek istemiş. Ama tekrar İlker Canikligil ve Kubilay Tunçer'in çektiği Hulu TV'deki Masumiyet Pizzası videosuna gidersek orada şey diyor İlker Canikligil, ya bu çok demode değil mi? Çok haklı. Komedinin ya da eleştirinin ya da işte bir şeyleri anlatmak istediğin yerde, bir şeyleri dikkat çekmek istediğin yerde güçlüye vuruyorsun. İşte şey örneğini veriyor Kubilay Tunçer'de. Avrupa Yakası örneğini veriyor. Hani orada da beyaz Türk üzerinden komedi yapılıyor ve hepimiz gülüyoruz ya. Onu diyor, bugün yapsak kimse gülmez. Çünkü artık beyaz Türk diyor güçlü değil bugün baktığında. O yüzden de bugün yapılması bir anlam ifade etmiyor. İşte sen bugün onu yapmaya çalışırsan, mesela şu ATV'deki dizideki domuz yedirmeye çalışıyorlar işte falan. Dini bütün insanlara, mütedeyyin insanlara domuz yedirmeye çalıştıkları bir sahne oluyor dizide. Onu yaparsan izleyici artık bunu anlamıyor. Yani bunun bir anlamı yok. Zaten düşmüşe vuruyormuşsun gibi oluyor. O yüzden güçlüyü eleştiriyor olmak gerek. Yani bu Kızılcık Şerbeti'nin belki de başarısı biraz buradan geliyor. Masumiyet Müzesi dizisi orada biraz demode kalmış durumda. Hani 2000'lerin başında bu kitabın yazıldığı dönemde daha modaydı. Orhan Pamuk da biraz oradan yürüdü zaten. Burada bayağı katılıyorum bu görüşe. Sonuna gelecek olursak biraz işin. Sonunda şey diyor, ben mutlu bir hayat yaşadım diyerek İtalya'daki otel odasında, en sevdiği otelin, lüks bir otelin odasında babası gibi kalbine yenik düşerek yatağında ölecek. Kemal Basmacı 60'lı yaşlarında. Ve diyecek ki yani ben mutlu bir hayat yaşadım. Füsun'u genç yaşta kaybetmiş olmamıza rağmen. Füsun da psikolojik sorunlarının bir uzantısı olarak neredeyse böyle adım atabileceği, nasıl diyeyim, istediği her şeye dokunabileceği bir anda her şeyi kaybediyor. Ve kendi neden olduğu bir kazada, trafik kazasında ölüyor. Kemal Basmacı da yaralanıyor ve ondan sonra da zaten işte bu Masumiyet Müzesi hikayesi doğuyor. Ben yine sona gidiyorum. Sonda diyor ki ben mutlu bir hayat yaşadım. Onu da neye bağlıyor? Bir yerden sonra hayatında Füsun'a yakın olmak için İstanbul'un kenar mahallelerinde dolaşacak. İşte böyle çok fakir, ucuz otellerde kalacak ve o hayatı biraz gözlemleme fırsatı edinecek. Çok güzel. Hani arkadaşı Zaim var. Daha sonra Kemal'in nişana attığı nişanlısıyla, eski nişanlısıyla evlendiğini görüyoruz. 30 yıl sonra görüyor tekrar arkadaşı Zaim'i İtalya'da. Zaim ona şey diyor, daha manalı, daha anlamlı şeyler yapıyormuşsun sen. Bizi bıraktın, yani bizi adam yerine koymuyorsun artık sosyeteyi diyor. Sen fakir otellerde, ucuz otellerde, kenar mahallelerde daha anlamlı şeyler yaşamak istiyorsun. Yani biz anlıyoruz ki buradan hani işte daha böyle hayatı görünce anlam kazandı Kemal Basmacı'nın hayatı. Hayır, hala aynı
karikatür beyaz Türk halinde çok pahalı bir otelde İtalya'da otel odasında işte bir Roma seyahati neyse sırasında vefat ediyor kalp krizinden babası gibi. Yani demek ki kitap bana anlatmak istediği şeyi anlatırken hala ya ironi yapmaya çalışıyor ya da merhaba poğaçacı diyor aslında. Hem döneme hem eleştirdiği kesime hem de genel anlamda Türkiye'ye. Son olarak söyleyeceğim şeyler var. Diziyi beğendim bu arada. Dizi çok iyi çekilmiş. Ama konuyla ilgili sıkıntılarım var. Murat Soner gibi ahlak konusundan eleştirmedim dikkat ettiyseniz ama felsefik açıdan da ben hayran oldum, beğendim diyenleri de anlamakta güçlük çekiyorum. Nasıl söyleyeyim, bazı şeyleri izlemeyi sevmiyorsanız, böyle sizi kışkırtan şeyleri izlemeyi sevmiyorsanız çok da izleyebileceğiniz bir işte değil aslında. Ama Netflix biraz parayı harcamış, Orhan Pamuk da dokunmuş. Zaten böyle küçük bir oyunculuk da yapıyor orada. Çok başarısız bir denemeyle ama görünüyor orada da. Herkes şeye takılmış, işte Selahattin Paşa'nın karakterini yaşlandırırken kötü yaşlandırmışlar falan diye. Olabilir yani. Bunlar ilerleyecek zamanla. AI da ilerleyecek. Makyajlar da ilerleyecek. Ben oralara çok takılmadım. Daha konuşabileceğimiz konu var aslında. Yani mesela babası hakkında konuşabiliriz. Kemal Basmacı'nın. Mümtaz Bey. Bülent Emin Yarar bence dizinin en iyi performansını gösteriyor. Annesi Tilbe Saran'ın oynadığı Vecihe Hanım da bu iki karakter de çok iyi oynanmış, çok başarılı karakterler. Herkes işte Kemal Basmacı'nın babasıyla olan yemek yediği sahneyi övmüş. Ben de öveceğim. Gerçekten çok iyi bir sahne çekilmiş. Orada öğreniyoruz ki babası da çok kötü biriymiş. 11 yıl boyunca annesini aldatmış, bir sevgilisi olmuş. Sonra sevgilisiyle bir türlü karısından boşanıp evlenememiş ve daha sonra onun kanser olup öldüğünü öğrendiği için de bunun acısıyla yaşamış uzun yıllar ve uyuyamamış. Yani uyuyamamasının sebebi oymuş. Zaten o da çok ileri yaşlarına gelmeden yatağında kalpten vefat ediyor. Aynı Kemal Basmacı gibi. Ama bu karakterler iyi oynanmış. Ama arkada hep bir karanlık tarafı var herkesin. Zaim mesela en iyi arkadaşı gibi davranıyor ama içten içe hep Sibel'i seviyor. Görüyorsunuz orada nişanda da gözü şeyde ve morali ondan bozuk aslında. Anlıyoruz yani Sibel'i sevdiğini. Sibel karakteri ise eski bir diplomatın kızı, sosyeteye girmiş, en üst tabakada değil ama oralarda bir yerde iyi eğitimiyle. Onun da derdi aşk falan değil, hani statü koruma derdi var. Çünkü Kemal Basmacı olmadığı anda Zaim'le bir hayat kurmuş kendisine. Ve çok zorladığı halde, Kemal Basmacı'nın doğru bir şey olduğunu düşündüğü halde onun olduramadığı anda o da gitmiş. Cansel Elçi'nin küçük bir rolü var. Turgay Bey karakteri. O da Füsun'un aslında üst klastan, beyaz Türklerden ilk hedefi. Nasıl söyleyeyim? Başarısız ilk girişimi. Turgay karakteriyle de aynı şeyleri yaşayabilirmiş. İşte orada onu engelleyen tek şeyin yaşı olduğunu söylüyor ama bana inandırıcı gelmedi. Zaten dizide onu çok vermiyor. Ama aynı şey olmuş. İşte zengin iş adamı, sevgililik dönemi geçirmişler ama hani daha ileriye gitmemiş hiç iş. Ama Kemal Basmacı karakteriyle gidiyor. Çünkü belki de daha genç ve çünkü Turgay Bey karakteri abisinin akranı. Belki de o durduruyor Füsun'u. Bilemiyoruz çünkü herkes çok karanlık. İşte bir de dizinin ikinci yarısı sinema filmi çekme ile geçiyor. Yani bir senaristle evleniyor Füsun. Uzaktan akrabası bir senaristle evleniyor. Çünkü yaşanan olaydan sonra, nişandan sonra Füsun karakteri tamamen dağılıyor. Bütün ümitlerini kaybediyor. Üniversite sınavında başarısız oluyor. Ailesi de her şeyi öğreniyor anladığımız kadarıyla ve kiradaki oturdukları evlerinden ayrılıp başka bir yere taşınıyorlar. Kaçırıyorlar kızı resmen. O hayattan, o Nişantaşı'nın cezbedici hayatından ve ona destek çıkan ilk erkekle de evlendiriyorlar. O da bir senarist, Yeşilçam'da tutunmaya çalışan biri. Çok da tutunduğu söylenemez. Yani film yapma derdinde. Kemal Basmacı'ya da o kadar olaydan sonra her şeyin farkında olan aile izin veriyor ve kızları ona bir mektup yazıyor. Amacı da filme sponsor olması. Hemen atlıyor ve bir şirket kuruyorlar. İşte parayı yağdırıyor ve o film ortamına giriyorlar. Film ortamı zaten çok karikatürize. İşte herkes kız peşinde, herkes kötü amaçlar peşinde bu işleri yapıyor, sinemayı çekiyor. Orada meze olmasını istemiyorlar. Bir türlü doğru filmi çekemiyorlar. Çekecekleri zaman da ilk filmi çekmeye başladıklarında başka bir başrol kadın oyuncu oynatıyorlar. Hatta kocası da ilk başarıyı elde ettiği anda, film çekilmeye başlandığı anda o oyuncuyla ilişki yaşamaya başlıyor. O da onu aldatıyor. Yani senarist koca yönetmen oluyor, rejisör oluyor. Başrol kadın oyuncusuyla ilişki yaşamaya başlıyor. Kız ise ünlü olma hayalleriyle 30'lu yaşlarına kadar geliyor. En sonunda kocasından boşanacak, annesinin de telkinleriyle ve Kemal Basmacı'nın evlenme
teklifini kabul edecek ama artık 18 yaşındaki Füsun değil, 30'una yaklaşmış, psikolojik sorunları olan, her şeyi kaybettiğini düşünen bir Füsun ve daha sonra işte her şeyi kabul edip evleniyorum gibi yaparken 1984 yılında ya da 85 arabayla Avrupa seyahatine çıkıyorlar evlenmeden önce ve arabayla Avrupa seyahatindeyken Kemal'in yine kendini beğenmiş ve sadece kendini düşünen tavırları, aslında farkında olmadan verdiği tavırları nedeniyle saçma sapan bir şey yapıyor, arabayı ağaca çarpıyor ve ölüyor. Ondan sonra da Masumiyet Müzesi'ni kuruyor zaten Kemal Basmacı. Çok hızlıca anlattım. Film sektörüne girmeye çalışmaları korkunç bir saçmalık. Artık Yeşilçam'ın bittiği dönemleri, yani 70'lerin sonunda Yeşilçam neredeyse bitti. 80'lerle birlikte duruyor zaten. O darbenin etkilerinin üstünden birkaç sene geçtikten sonra ancak toparlayacak ama artık Yeşilçam olmayacak. Yani sanat filmlerinin ağırlık kazandığı bir hal alacak. 4 Yapraklı Yonca bile sosyal mesajlar içeren filmler çekmeye başlayacak. O yüzden klasik bir melodram çekmeye çalışmak, Yeşilçam'ın işte barlarında takılmak, bu kısımlar bayağı, nasıl diyeyim, havada kalıyor. En son söyleyebileceğim derinlikli karakterler yazılmış gibi dursa da çoğunluğun söylediği gibi Füsun karakteri biraz karton bir karakter. Hani dizide daha iyi anlatılmış, kitapta daha kötüydü deniyor. Dizide buysa kitapta demek ki daha felaket olmalı. Kemal Basmacı derinlikli bir karakter gibi duruyor ama yani başrol olamayacak kadar kötü bir karakter bence aslında. Çok gömdüm ama sonuna kadar izledim mi? İzledim. Hatta 3 günde bitirdim herhalde bütün bölümleri. Bitirirsiniz. Akıcı bir anlatım var. Oyunculuklar da iyi. Konu da kışkırtıyor insanı, sinirlendiriyor bazı yerlerde. Bazıları çok duygulandım, ağladım falan diyor ama yani öyle bir his yaratmıyor bende açıkçası. Ölüm sahneleri çok gerçekçi. Oradaki acı biraz daha etkileyici. Onun dışında aşk dedikleri şey aşk gibi görünmediği için bana başından itibaren beni o kadar vurmadı. Yani takıntı ve hastalıklı bir ilişki aslında biraz da izlediğimiz. Benim söyleyeceklerim buraya kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Katıldığınız yerleri, katılmadığınız yerleri çok da bana hakaret etmeden aşağıya yazarsanız sevinirim. Kanalımızın 3. yılındayız. 3 yıldır bizimle olan izleyiciler varsa ve bu podcast'i dinledilerse onlara özellikle teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, videoyu beğendiyseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beğeni butonuna tıklarsanız, yorum yazarsanız, yani bize birazcık zamanınızdan ayırırsanız ki en değerli şeyi istiyoruz aslında. Zaman istiyoruz insanlardan. Biraz bize zaman ayırsanız teşekkür ederiz. Lobacı Talks'ta daha fazla dizi incelemesi, film yorumları, film sohbetleriyle birlikte olacağız umuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.